Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patagbulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawig na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Simbahan na sinodal, dahiya kita pabayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa satong pagbaklay.
Diyos marahay na banggi po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kanoratio imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugari sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para si Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan, ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon. Sa tuya pong isabay sa misang ini ang mga minasunod na intentions. Thanksgiving by Mercy Ortega, Chona Marie Olaguer and family, Espartines family, Mr. and Mrs. Carag. Special intention for Mercy and Nini, offered by Mercy Ortega. For the eternal repose of the following souls, all souls offered by Mercy Ortega, for the soul of Luis, offered by Olaguera family, for the soul of Serafin, offered by Magallanes family, for the souls of Lydia and Hiran, offered by Espartines family, for the souls of Zinaides and Leo Degario, offered by Armedilla family, for the souls of Mariano, Paz, Jose, Petra, Isidoro, June, Lilia, Artur, and all souls offered by Elsa Briones, for the souls of Arnedo and Arcelida, offered by Pacheco family, and for the soul of Macy Isabel, offered by Hani Nierva.
Banwaan nin Diyos, tindugpuan gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Ako sa sinatibo, panalaban mo ni Diyos. Magpapitasin, magpasalamat, magsambasin, mag-umaw sa Diyos. Ang Diyos ang napagana, ang Diyos aking nagagos, ang Diyos Espiritu nagparasuro, sa Diyos ipagtango. Tago sa sinatibo, pananaban mo ni Diyos. Magawit ang magpasalamat, magsambasin, mag-umaw sa Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan ni Yesu Cristo, kagurang nantan, pagkamot kan Dios, asin pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Iayon man niyato sa mga intensyon ang mga nasalanta kan bagyo, sinabagat, mga nakaaging aldaw, tanganing dainin na malingawan na may Diyos na nagataman sa inda, tinandang magtabang sa inda. Akon tans tumakasalan, tanganing magkani o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawada sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kaurawayan sa Diyos, sa inasan. Kaurawayan Sa Diyos, kaurawayan sa Diyos, kaurawayan sa Diyos, sa inasan. Kaurawayan sa
na Diyos, Cordero kang Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpaparang sa mga kasama, ang kinabang kahiraki kami. Ikaw na nagpaparang sa mga kasama, ang kinabang ako ang sumong, ako ang sumong, aki mahirap. Ikaw na nagtutukaw sa ko, kalamang kahiraki kami. Ikasalang banal, ikasalang kakulangan, ikasalang murok kahalang ka. Yesu Kristo kaiba, yan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita, kagurangnan, kaugayingan sa ibang mga nasasangkuban, sin kay raking, padakula sa indan mga badaog kan sa imong grasya, tanganing sinda na mainit sa paglaom, magtubod asin magmaawot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagutob kan sa imong mga pagbuot. Uli kay Yesu Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay asin nagahaday kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Si Abraham naglingkod sa tulong lalaki na nagsungko sa saindang tolda. Pinakakanya ang mga ini asin pinaglingkodan. Dangan ang mga ini nagsabi na pakalihis nin 9 na bulan, sinda mabalik asin an sa iyang agom na si Sara, magkakaigwanin aking lalaki. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Duman sa may sagradong mga kahoy nin Mamre, nagpahiling an kagurangnan ki Abraham, sa kainitan kan aldaw, mantang nagdutukaw siya sa may pintuan kan sa iyang tolda. Nagtingkalag siya asin nahiling niya ang tulong lalaki na nagtitindog duman. Sinabat niya tulos sinda, nagdapa sa daga dangan nagsabi, mga kagurangnan ko, kunawilihan nindo ako, maghapit ngo na kamo sa sakong harong, andam ako sa paglingkod sa indo. Tuguti akong magkuanin tubig, tanganing makahanaw kamo kan sa indong bitis. Pwede kamong magpahingalo sa limpoy kan kahoy na ini. Dadarahan ko kamo nindikit na kakanon, tanganing magbalik an sa indong kusog. Pagkatapos kaiyan, pwede na kamong magpadagos sa indong paglakaw. Inunra nindo ako sa paghapit sa sakong harong, kaya tuguting paglingkodan ko kamo. Ika an bahala, an simbag ninda. Dali-daling naglaog si Abraham sa tolda, asin sinabihan si Sara, dali, kuaha ang pinakamarahay mong arina, asin gumibo ka nindakol na tinapay. Danga nagdalagan siya pasiring sa mga baka, asin nagpili nin sarong matabang ugbon na baka.
Dangan itinao niya ini sa iyang oripon na naghidali sa pagluto kaini. Nagkuaman si Abraham nin keso asin gatas. Dangan ang mga ini asin ang linotong karne, ipinuwesto niya sa mga lalaki na nasa sirong kan kahoy. Nagkakansinda mantang nakatindog sa harani si Abraham. Dangan hinapot siya ninda. Hain ang nagumong si Sarah. Nasa laog kan tolda, ang simbag ni Abraham. Nagtaram ang kagurangnan. Pakalihis nin siyam na bulan, mabalik ako asin magkakaigwanan nin aking lalaki, ang sa imong agom na si Sarah. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, si Isay ang mag-eerok sa imong harong. Kagurangnan, si Isay ang mag-eerok sa imong harong. An makinuyog-kuyog sa Diyos sa gabos na bagay, asin nagigibon nin katanosan, ang nagtataram nin katotoohan, asin dai nagbabalo bagi. Kagurangnan, si Isay ang mag-eerok sa imong harong. Dai siya nagigibon nin maraot sa iyang katuod, ni nagdadara nin salang bareta dapit sa iyang kataid. Ikinakaungis niya ang mga isinisikwal nin Diyos. Alagad ginargalangan niya ang may pagkatakot sa kagurangnan. Inuutob niya ang sa iyang panuga anuman ang mangyari. Kagurangnan, si Isay ang mag-eerok sa imong harong. Dai siya nagpapautang na may patubo, asin dai nagpapasuhol, tumang sa mayo nin sala, ang nagigibo kan mga bagay na ini, dai nanggad matatanyog. Kagurangnan, si Isay ang mag-eerok sa imong harong. Si San Pablo nagpahayag kan sa iyang hararom na pagtubod asin dedikasyon sa pagharubay kan tataramon kan Diyos, asin paglingkod sa banwaan. Ang sa iyang kasakitan na tinitios para sa kamurawayan kan Diyos, asin kan sa iya man sanang simbahan, tanganing si Kristo mapasatuya asin magi niyatong paglaom sa kamurawayan. Laom niya nakitagabos, mapabanal, asin magin maninigo sa paghampang ki Kristo. Ani ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, mga tugang, maugma ako ngunyan dapit sa sakong mga kasakitan huli sa Indo, huli ta sa paaging ini, pinapadagos ko ang mga kasakitan na tinitios ni Kristo, asin sa kong tinitios para sa simbahan na iyo ang hawak ni Kristo. Nagin akong surugoon kan simbahan, kan itaos ako ni Diyos ang trabahong ini para sa Indo. Trabaho nin paghulit kan bilog na mensahe nin Diyos. Ang misteryo na itinago niya sa gabos na tao, kan mga nakaaging panahon. Alagad ngunyan, ipinahayag niya sa iyang mga banal. Binuot nin Diyos na ipahayag sa sainda kun gurano kadakula sa mga pagano an kayamanan kan kamurawayan kan misteryong ini. An misteryo iyo ini. Si Kristo nasa sa indong paglaom sa kamurawayan. Kaya ipinaguhulit mi si Kristo sa gabos na tao. Pinapatanidan sa katinutukdaan mi ang gabos, sa bilog ming kadunongan, tanganing ikaatubang mi sa Diyos, ang lambang tawo, na tunay na banal ki Kristo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo.
pa sa Indo. Hasisa sa imong Espiritu. Pagbasagan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kahurangnan. Si Jesus, sinan sa mga disipulo, nagpadagos paglakaw, sagod na nakaabot sinda sa sarong baryo. Sarong babae ng ngaran Marta, na nagpadagos kay Jesus sa iyang harong. Ini si Marta may tugang na babae ng ngaran Maria. Nagtukaw si Maria sa may pamitisan kan kagurangnan, dangan nagdangog kan sa iyang katukduan. Alagad si Marta na sisibot na maglingkod, kaya nagdulok siya kay Jesus, nagsabi, kagurangnan, dahi kanay herak na pinapabayaan sa na akong magtrabahong solo, kantugang ko. Pakisabihan man siyang tabangan ako. Alagad sinimbag siyagan kagurangnan, Marta, Marta, nasisibot ka asi nahaadit, dapit sa dakol na bagay. Alagad sa rosa ng bagay an kaipuan. Napili ni Maria an mas marhay, sinday iyan nahaleon sa iya. Maray na bareta kan kagurangnan. Paghumo sa imo, Kristo. Good evening po sa Saint Dugabos. Ang nga wabasaon, nagpapahayag kan dagulang o gadianin hos pagiging welcoming o hospitality nin sarong tao na kung pipadagos mo an sarong kapamutawo, maski nga ni estranghero, no? Dahil mo bidbid, sininestimar mo, pinapakakan mo, tinatawan mo nin mga gibong karahayan o herak, sabi ang Diyos nang bahala na magbalos sa imo. Alagad nun yan sa inatbabasahon, bako sa ng ordinary na bisita ang winelcome ni Abraham. Dapat intindiyon ta na itong ierokan ni Abraham sa rosa ng tolda. As in, ang nakarakol na parte kang Kanaan, itong dagang panuga, na big sabi, is mostly desert, no? Mga mamarang daga. Kaya, kung nagagrabe siguro kan panahon, malipat naman so may tolda. Kaya, daisy na mga permanenteng staran. And it is said na kainitan kang hapon, siguro, o kainitan kang aldaw, siguro mga around 1 o'clock, 2 o'clock, mainiton, no? Anong pigigibot bako iinom kitang malamig na tubig o kaya madumang ka sa sirungan, tanganing dikit man lamang na ayahay o lipot ang mamatayan ta. Alagad sa pag-estima kan sa tong kagurangnan kay tong tulong lalaki na sabi, there are two interpretations. Ang saro po na nagrepresentar ini kan tulong persona kan Santissima Trinidad, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Alagad kung aro ka ng interpretasyon, medyo dayan inaako kan mga Hudiyo. Ninulita, dayan no arin man mahihiling ang mahal na Diyos. That is the belief that they have that God is invisible, no? Kaya baga nung si Jesus nag-claim na siya, aki kan Diyos, o Diyos, nagkarala sa mga Hudiyo, and they would not believe Jesus. Today man yan nahihiling. Kung mahiling mo ngayon Diyos, you die, no? Makakagadan ka. So, imposible, no? The other interpretation is that si Diyos daini may duwang kairibang anghel. That's why 3, no? Pero whatever it is the interpretation, importante po na itong ugali sa sarong tao na nagwe-welcome sa sarong pagal na nagbabaklay, yaon so pagpakakan,
pagpaingalo, kan sarong bisita. And dahil man na, kumbaga, dahil man na sayang, ang promise baga kay itong tulong lalaki, ining ago mo, magkakaigwa ng aki. When we return, a year after, no? So, this must be the promise of Isaac, no? Na gororang nabaginin si Abraham asin Sarah, na mayo man nin aki, ta sila da mga baog. But because of the gift of God, shown, or ninulit na nagpailing nin karahayan ining mag-agom, sa tulong ito, na nagbabaklay, tinaawansin ng kadakol the blessing. Siguro balikan ta so promise kan kagurangnan kay Abraham. Mantang inapod baga ini hali sa lugar na Ur. Dahil apot-apot si Abraham, no complaints, nagsunod siya. Dahil aram ko ano mangyayari sa iya. Alagad, pigsunod niya. No? Kaya, pulikan obedience na hindi, nagsabi so kagurang sa iya, nailing mo, Abraham, ang mga bituon sa langit. Kung mabilang mo iyan, araw kaya nang itataw ko sa imong kapag-arakia. O kaya, mabilang mo ang baybay, the sand of the sea. Ganon karami ang itatao ko sa imong mga aki. Put sabihin, kita na mga nagsunod kay Kristo, si Kristo na naghali sa pamilya ni Abraham, sa tribo ni Abraham, of course, with so many patriarchs in between, aram ta po na maituturing ta si Abraham na sa tong ama. Kaya, we can be considered also na kaibando man sa mga sands of the sea or stars of the sky. Sa kadong pagbasa na dangog tang manungod ki San Pablo, na para sa iya si Kristo ang fulfillment kan promise kay Abraham na bako sa nang tatawanin dagol na kapag-arakian, kundi sa paagi ni Jesus ang promesa kang Diyos na buhay na dahing kasagkoran, mauutob, ninhulit sa pagdusay ni Kristo kan sa iyong sadiri, pagsakit, pagkagadan, pagkaboy, diwat, digdi na po mapufulfill sa promise kay Abraham na kadakol na matubod, kadakol na magdudulot mga side ng buhay in obedience to the teaching of Jesus. As in, nagkukumpesto rin sa rong hawak body of Christ, dayo man sa nang simbahan. Kung saro sa nang satong hawak, si Jesus ang pamayo, baka pag naghihelang o may diferensya ang payo, napipil man kang hawak, tasaro sa na iyan na realidad. And kung may ginibong maray ang payo, ang hawak nakikinabang. Which is the analogy of confession. Kung ikaw ang nagkukumpisal sa to, kahit isa, sabi pag napapabanal ang body of Christ, ang katiripunan kang mga nagtutubod kay Kristo. Alagad kung may sa umana nakalingaw, kat sa iyong obligasyon, nagi ng makasalan, despite the fact na yaon so kagurang na midbid niya, nagtataw man ininin, dikit na kung baga kasalan, nadadamay ang bilog na body of Christ. So we see here how from the calling of Abraham up to the time of Jesus, nagkukumpesto kita sarong community, sarong
grupo o katipo ng mga tao na sabi ni Bishop Baido, nag-pilgrimage o naglalakbay, sarabay, sinudal, as in forgiving. Nakapatawad kita sa lambang saro, imbis na daiton o pakaraoton, kundi ninulita, gabos kita nagsusunod sa nangyari kay Kristo. All of us have our own problems, so all of us have our kasakitan. Kasi ditong tunay mong kaamigo, nararamdaman yang nararamdaman mo. Which means, if you forgive someone, the whole body of Christ will also feel the forgiveness. If we pray for one another, anong malay mo? So, sarong about to commit a sin, will think otherwise. Dahil may nagpapangadyi, dahil gustong ma-preserve subilog na hawak ni Kristo, which is the church. Kaya po siguro, kahit konti lang, ang nagsisimba na Domingo o kaya oral daw, ninulita nagpapangaranchi kita duman sa dahi nagsisimba. Baka maabot ang oras na masimamansinda. Tabala ng Diyos kung itaos o inagad ta. If we pray that maski may baha, maski may kalamidad, we die, maging sakripisyo ang buhay ta because of flooding, because of landslide, etc. Di manasayang ang buhay. Tay tinaw mo ito sa kagurang na. So yan po ang bot sabihin, nagkakasaro kita, pinapatindog tang simbahan. And with the help of Christ, showing us the example of dying, of rising again, because we are being given the strength of His body and blood, aram ta, daimanin pagkasayang, ang ginigibotang pagtiyaga, ang ginigibotang pagtaon ng paglaom, hulita si Kristo, uya sa to. And finally, ang pag-welcome nin sarong bisita, whether it is he or she is your relative o estranghero, hindi natin kilala, kunaon pa man sa Bicolano, sa Pilipino, ang attitude na winay-welcome mo baga sa imong bahay, lalo na kung piyesta, di mo naman kakilala, pero inuling ita, nagpasalamat ka during piyesta for the blessings na receive mo sa paagikan sa imong patron. We are happy to feed all those people. Dahil kita nagreklamo. Tinatabangan kita kang santo o patron, pulis sa tong mga pamibi. Bako baga, ang pagtabang na yan, iyo man sa nagbubuhay sa to. Because, ang pag-welcome to sa bisita, ang pag-gibutan ng karahayan, pinapamidbid ta si Kristo. Siring na ang pag-welcome ni Abraham sa tulong lalaki, ang pag-welcome ni Marta, ni Maria, kay Jesus, iyo man ang maray nagawi ng sarong Kristiyano. Sa siring na pag-welcome, pinapamidbitan sa dirita, duman sa tulong bisita. Anong klaseng tao ka? Nagpapakakan ka daw, maski daing kwarta, maski daing bayad? O you're always afraid na baka niloloko ka? Pero sa kagurangnan, day pong mga worries, day ka nag-aalala, as long as ginigibo mo para sa Diyos, sa para kay Kristo, ang Diyos na pong bahala ka. Lukoyin mong ibang tao, bahala ka. Pero kita, pinapailing ang takimaray, na naglaom kita, ang Diyos na nakakailing kang gabos, including our hearts, will give us what is best for us. Kaya baga sabi ni Jesus, sa pagpangadji ni Maria, sa pamitisan niya, listening to Him, has chosen the better part.
Nata kita nagpapabanal, nata kita nanulubi na ka St. Jude. Bako baga na gusto tang pilion ang maray to be with Jesus. Kung makadang kita, bako baga to be with Jesus, ang gusto ta, maglaog sa langit, sa karian, kung sain ang Diyos, danay na uya. That is the better part. Hindi nagagamiton mo yung ibang tao para lamang na ikaw ay umasenso. But the others fall down. Kita so nakatayo. Hindi pwede yun. Bako yan ang paagi ni Kristo. So that's not the better part. So, kay ribang pagsakripisyo, kay ribang daray na paglaom, we are choosing the better part. Because daiman sayang ang paglaom kay Jesus. Maybe the world sees it to be worthless, walang kaulugan. Pero, susugi Kristo, ang mga walang kaulugan sa mundong ito, yulugod ang nagsusunod sa iya. Tapos mga madunong, nagdudunong-dunungan, habang madaog ang kagurangnan sa dunong. But who is madunong sa mundo? Nobody. Lahat tayo mahina. Kaya nga tayo nagsusunod sa Diyos. Mga tugang sa paagi kang pamibig ni San Judas Tadeo, sabi nga ni, we form one body of Christ. Ito po, paglingawan. Importante yun po, pagpamibig, ang pag-welcome sa lambang saro. Tanganin kita manggabos, i-welcome duman sa kalangitan. Bindisyonan kita kan sa toong kagurangan. Magtindog na sa pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos. Amo. Paglalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanitalong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asing mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan, dakol na bagay, an kina kasibutan niya to, alagad ang malaga, sa gabos iyo an himati sa tingog kan Diyos, nagtataram sa mga andam maginanyog sa iya. Sa espiritu ni paglaom, daron ta sa iyan sa tuyang mga pamibi. Ito ang simbag, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging bukas sa pag-ako kan mga daing ierokan, asin mga nalalagalag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Maria, pilion niya to an urog na marahay na gibo, asin akoon si Jesus sa satuyang puso asin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nasisibot sa mga minalipas na bagay, makanood na magpahalaga sa maludok na paghimati sa mga tataramon kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mamatian ang nakakapaumay na kapangyarihan ni Kristo, huli kan pagkamuot asin pagtabang kan sa indang mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan sa pagtubod, mag-erok sa harong kan kagurangnan, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Lagit no na Ama, sinubol mo na aki mong sa Jesus sa pagpailing sa mo, kandalan, ninbuhay na daing kasagporan. Dari niya mo siyang akoon sa moyang buhay, sintawan nin lugar sa mong puso. Siya na mabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Ninuhay na mayong ka sa kurang. Ako'y mong kakurangan at sa muyang tuluyan kanakan sa muyang pagkamot sa sarili asin sa kapwa. Pagpabibig ang mga tugang, tanganin sa kuwan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba, nin mga dolot, susog sa tugon. Ako ang sakripisyo niya mo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabanlakan kabaing na bendisyon siring sa mga atang ni Abel. Tanganang idinulot kan sa muyang saro na pagalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos ning kaligtasan. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kagurangnan, mapasindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, danay si minsan sa ng pasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Tan mga aki na harayong isniblag kan krimen kasalan, binuot mong tiripunon girari sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsikan espiritu, tangaringan banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan, kan manlain-lain mong kadunongan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan espiritu. Kaya kay riba kan mga koro nin mga angheles, taga-umaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Agurang nani kanang banal, borawo din kabos ng kabanalan, kay ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamo kabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirare na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamo kabos, asin maginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan,
napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubos. Pagkagalan mo kagurang na, pinapamareta niya mo, pagkabuhay mo liwat, di pinapahaya, sa kodwai ka, kaya kami nagrurundomang sa iyong pagagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magkurangnan, kaya ding tinapay ng buhay, singkalis, kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin, nagigimahera kaming nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Pero dumakagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamoot, kay bakan sa mong Papa si Leon, sa mga obispo si Joel, sa kabos na klero, si Ringman garumdumas sa imong pagkaherak, han sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na ito mga pinapamiibig, inigirumdom sa misang ini, asin ang kabos na mga gadan, nangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay Raki kabi kabos, namimibig kabi, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyong esposo, mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, sa gabos na Santos, sa kaitupan na kapagayagayas sa imo, magkanig kong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umawa sa pamaraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan nasin kamurabayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ng ahas kitang magsabi. Mahade
kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganin kami natabangan sa iyong pagkahera, kamaging dani talingkas sa kasaalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paradigtas na sa Yeso Kristo. Kristo kagurangnan, kanya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ay winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Haray pagilingaan sa mga makasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko siya, mapatuninong, asin magkaburunyog. Sosog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Siring sa pag-welcome ni Marta, si Maria kay Jesus, Abraham sa tulong lalaki, bini-welcome tang lambang saro sa tuya. Tangan ng hawak ni Kristo, danay na maugma. Let us give each other a sign of peace. Peace be with you, katuninungan sa gabos. Tugayon sa kaguran ni Yesu Kristo, ang tinapay na nagbuburog ko sa to bilang sarong hawak ni Kristo. Siya man ang kodero kan Diyos, nagpaparagan makasaalan ng kinaban, baladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pangataman ang kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa hobileo. Amang langit nun, ang pagtubod na inwinaras mo sa simong aki, si Heso Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo ning pagkamuot na pinalaad kang banal na espiritu sa samuyang puso,
magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madato. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, ang si imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hobileo magpukay uliwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, kaugaying hilingan sa imong banwaan, asin tinukdaan mo kan mga misteryong langit nun, gibuang makabalyo hali sa daan, pasiring sa bagong buhay, huli ki Kristo sa mong kagurang na. Amen. Matukaw po sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po in second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,364 pesos asin 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,643 pesos asin 45 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 9,890 pesos asin 15 centavos. Sa masunod na Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sa in i-offer ta po ang satuyang tada canister sa offertory. Siring man ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese din Legazpi, magkakaigwa in One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds kan nasabing aktibidad para po sa ongoing formation in bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maut po magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Tulong Anonymous 500 pesos, Magalyon and Padre Family 5,000 pesos, John Javier Perez 900 pesos, Ian Miguel Amaranto 400 pesos. Diyos mabalos po. Tinugda po kita sa oring bendisyon. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ito mga bendisyon, mga pamibi ni Santa Maria, Mother of China. San Judas Tadeo, ang satong patron. Kamu bendisyon ng Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, asin, Espiritu Santo. Amen. Lakaw kit sa katuninongan ni Kristo, tapos ng banal na misa. Salamat sa Diyos.